Mara, Bâr, bân mon andi' duwâ', Bâr, bocol, Bâr. Bâ, mara dhuli. Ta' ollè video jâ bân marèn, bâ. Burung ta' ollè pèssè, bân. Ocol, Bâr. Kèng jhâ' jân bâdherres. Ma' jân dherres, kè. Èduwâi apa, bân, bân? Mara, Rabu. HP, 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 HP. Ai. Anti air. Bân ngèn-angèn. Oh. Duwâna YouTuber. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam. Akhussu bidzikri wat ta'zim Syaikhinal Karim Al-Fadil Kiai Haji Fauzi Hasbullah beserta majlis keluarga, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat para pejabat pemerintah, kong-langkong Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparaturèpon, sadhâjâ rombongan Majelis Sholawat Al-Baijuri, jhughânan tuan rumah, Bapak Yunus sakeluarga, sè kalerressan malem arè samangkèn mabâdâ acara Zikra Maulidir Rasul sekaligus Walimatul Aqiqah dari Nanda Muhammad Nafis Anam. Kompoy dari Yunus, pottraèpon Bapak Khairul Anam. Sè molja para rabu hadirin muslimin muslimat rahimakumullah. Sebelum abdhina tor-mator, sè ampon ètugas sareng tuan rumah kaangghuy adu'aaghi bab ojhân, èso'ona melaksanakan tugas sesuai perjanjian. Pertama, malem arè samangkèn, bhâdhân kaulâ sareng ajunan èpakompol sareng Bapak Yunus kaangghuy mabâdâ acara Zikra Maulid Nabi. Sè kapèng duwâ' èngghi ka'dinto acara Walimatul Aqiqah. Dhân kaulâ èmot dâ' ka al-aqiqah. Dan kaulâ pernah mangghi sèttong katerrangan, bâdâ orèng mator dâ' ka Imam Ahmad ibni Hambal, Sahibul Musnad. Beliau ka'dinto partanya'anna, ka'dimma sè kodhu èdhâlluwaghin? Mon bâdâ orèng andi' ana', parpa'na ta' andi' pèssè, ponapa dhuli aotang pas dhuli kèkaèn, otabâ dântè' bâdâna obâng buru akèka? Al-Imam Ahmad ibni Hambal, santrèna Asy-Syaikh Al-Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, ajâwâb, "Mon ghulâ," tapè adhâbu mon ghulâ kodhu toro'. Mujtahid palèng. Muhaddis. "Mon ghulâ, ghulâ ghi' ta' toman mangghi hadis sè penekanannya luar biasa kecuali hadis akikah." Ca'èpon beliau, hadissa, "Kullu ghulamin murtahanun bi aqiqatihi. Kullu ghulamin murtahanun bi aqiqatihi." Hadis ka'dinto masyhur. Bân-sabbhân na'-kana' ka'dinto statusnya èghâdhinaghin kodhu tebbhus kalabân akikah. Kalimatta ghâdhin, coba, ghi. Ghâdhin. Pegadaian, onèng sampèyan, ghâdhin-ghâdhin ghâruwa, na? Èngghi? Panjhennengngan ka'dinto para rabu mènabi aghâdhinaghi bhârâng, mènabi ta' dhuli ètebbhus, mon teppa' ka pegadaian bâk-bengngis, lèlang. Betul? Lèlang. Dhâddhi èlèlang. Dhâddhi mon bâdâ pegadaian, bâdâ bhârâng ta' dhuli tebbhus, lèlang, ta' mèlo. Pojhur Allah bânnè pegadaian. Paham? Kèng coma kalimatta ghâdhin. Lah nèka bâbârâ. Berarti kodhu tebbhus. Nah, ulama cem-macem nèka mensyarahi hadis nèka. Bâdâ hadis ka'dinto èsyarahin kalabân syara sè masyhur jhughân. Ponapa ca'èpon? Na' poto ka'dinto mènabi ta' ètebbhus kalabân kèka, neng kiamat ta' kèra bisa aberri' syafaat. Ka'dinto. Bâdâ sè jhughân nafsèrèn hadis panèka. Ponapa? Na' poto mon ghi' ta' èkèkaè, ka'dinto bâk rawan ghu'-lagghu' rajâ musibah bân rajâ bhâlâi. Bâdâ jhughân, na' poto mon ta' èkèkaè, urusna ta' kèra lancar. Iyâ, èngghi bâk ta' patè man-nyaman ghi nèka. Padahal, nah, bâdâ padahalan nèka ghi, padahal, dân kaulâ bân ajunan ka'dinto para rabu, mènabi èkèr-pèkkèr, sabârâmpa akèka. Mon lalakè' ghi' buru, duwâ', jhât bâk berrâ'na kan. Mon binè', sèttong. Kan nyaman, kan? Sè jelas mon lalakè' ma' duwâ' tanggung jawab berrâ'. Berrâ', neggu' tèngka nèka. Mon binè' sèttong. Kèng ghulâ kèng ghun alasan sè teppa', ghulâ ghi' ta' patè cè' mangkèna. Kèng bi' orèng kadhâng èbâi-ghâbâi. Mon lalakè' anapa ma' duwâ', cèthagghâ duwâ' èko. Dhân nèka ghulâ ta' onèng jhâ' ollè ka'emma rèng-orèng. Pon. Terlepas dari ka'dinto, kemudian masih ada yang mempermasalahkan. Napa permasalahanna? Mon kèka èsambelli, ngghi, ka'dinto sunnah èbâghi messa'na. Ngghi kan? Tapè mènabi kurban sunnah èbâghi mettana. Paham kan, pon? Sè dhâddhi masalah nèka mangkèn, ghi' bâdâ sè mempermasalahkan. Pas bârâmma walimah rè? Jhâ' rèng Kanjeng Nabi ghun makon akikah, tapè ta' makon walimah. Tapè ampon kapra di tengah-tengah masyarakat bâdâ walimah al-aqiqah. Kira-kira rumusannya ini di mana? Nah, malè ta' èsangghuwâ bhâi-ghâbây. Kaulâ matora. Nèng Al-Fiqhu 'alal Madzahibil Arba'ah, bâdâ dhâbu kadhi ka'dinto. Asy-Syafi'iyyatu qalu yusannu sun'ut ta'am wad da'watu ilaih 'inda hadisi kulli surur. Sawa'un kana lil ursi, au lil khitani, au lil qudumi minas safari, au ghairi dzalika mimma dzukir. Bhâsa Madhurâna sapanèka. Hokomma disunnahkan menorot ulama penganut madhab Syafi'i, aghâbây dhâ'ârân. Bânnè ghun aghâbây malolo. Wad da'watu ilaih, ajhâng-onjhâng orèng kaangghuy adhâ'âr dhâ'ârân sè èkaghâbây. Bilâ sè sunnah? Inda hadisi kulli surur, è bân-sabbhân dâteng kabhunga'an. Sawa'un kana lil ursi, bhâghus kèng karna makabin orèng. Otabâ kèng akabin dhibi'. Mè' nambâ'âna ghâruwa. Jhâ' pegghel empèyan, ghulâ ghun mala'ana. Ghulâ padâ ta' bângal kèya. Au lil khitan, otabâ kèng karna nyonnat. Mangkana bâ bâdâ walimatul khitan. Au lil qudumi minas safar, otabâ dâteng jhâlânan, alako ka Malaysia sukses, pa'-dâpa'an palèman ka'dinto bâ mabâdâ salameddhân, ngonjhâng orèng. Atau dan lain sebagainya, malah mangkèn bâdâ walimatul aqiqah, tadâ' kabhunga'an sè palèng tèngghi katèmbhâng kabhunga'an andi' na' poto. Mon asonnat kana jhât soro ajhâk ngonjhâng orèng, napa polè pas ngèkaè ana'? Paham, pon? Èngghi, tako' bâdâ rèng atanya ghâruwa. Dhâddhi nèka hokomma. Dhâddhi empèyan pas ètanya'aghi, "Bârâmma hokomma ro jhâ' rèng aqiqah ma' dâlla èjâ-rajâi? Jhâ' lè bâgi arapa? Kabâlâ tatangghâ bâgi massa'na." Pas empèyan ngoca', "Sunnah jârèya." È dimma hokomma? Sunnah. Dimma dalil? Apoko'an sunnah. È dimma dalilla? È YouTube. YouTube dimma? Iyâ la. Arè, arè, arè. La soro ngèdingngaghi dhibi'. Iyâ mon ta' tao, iyâ dâ' masa jâwâb, Bang. Tako' pas jân sala abâ'. Èngghi napa bhunten? Berarti malem arè mangkèn, tarètan otabâ Bapa' Yunus sè samangkèn ka'dinto andi' kompoy para rabu, alhamdulillah nèka ampon èsalameddhin, kaulâ bân ajunan jhughân mèlo, berarti Bapa' Muhammad Yunus alaksana'aghi sunnah Nabi mètorot faham penganut madhab Syafi'i. Allahumma shalli ala Muhammad. Oh, berarti ollè ghânjhârân. Mella. Ma' ta' ollè ghânjhârân. Jhâ' la berri' jhâjhân. Nèka mon can undhângnga terbatas, ya, kok. Jhâ' la ngèding. Arowa. Arowa. Bânnya' sè ta' mèlo katoju'an. Ghuru, nèka mon ta' mèlo katoju'an malolo, ghuru. Maghi berkat palèng ta' mèlo kèya jârèya. Jadi, tadâ' masalah. Jhâ' ka kanto niat ngajhi, bânnè niat nyarè berkat. Lagi, Pak, ghi? Wah, ghi, kèng jhâ' sakèng amèlo kan nyaman, ghi. Itu kan dah itu. Ya, berhubung mula ta' mèlo, bâdâ remma'a. Ngghi, pon. Kita lanjut, para bapak, para ibu. Jhâ' mè-rammè, Bok. Ma' ta' kala ka pasar Kojo' bân, Bok. Sampèyan rèng wal-juwal nyè maso' langsung dâ' issa. So' nyoloso. Wah, coba kala. Mon kalakè'an ta' osa entar jhâ' lè ta' nyaremmè. Bâgi kabinè'an. Jhâ' jârèya makè tadâ' rèng ghâng-dhâghâng pagghun remmè la. Mara, Pak, empèyan bhâi ngajhi, Pak, toron dhisè' la. Aro kèng entara ka pasar, ro. Kèng malem ghâllu. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Lanjut, ghi. Sè dhu, mè' marammè. Polana singgung, pas ngoca' èngghi, Pak, mo sampak. Jhân usaha gir-gigir nè' sakonè' ghuru, la, kan, mon. Sanèka, Pak. Akiko la marè, ghi. Tapè permasalahanna mangkèn ka'dinto, ka bingkèng ka'dinto ponapa tugas orèng seppo kaangghuy madhâddhi ana' sè bhâghus. Lah, kaulâ mangkèn matora. Sèttong, bahanna kodhu bhâghus. Sè ghi' ta' aghâbây, matora kaulâ, bahanna kodhu sip. Dua, sadhiyâ'aghi fasilitas sè bhâghus. Marèn didin, macan kaulâ. Mèyan ta' tarèma ghântè mara. Sè pentèng kok la bânta'a ghâllu. Nomer tello', èngghi ka'dinto, du'aaghin kalabân du'a sè... Sèttong, bahanna bahan sè bhâghus. Nèka nè, kèyaè. Pojok kèyaè, pojok. Ka'dinto. Insyaallah, dâri Parompong bâdâ katoronanna Kè Fathullah sadhâjâ. Lengkap. Aponapa nèka ma' molja kabbhi? Èkabâlâ? Bahanna bhâghus. Bâdâ dalilla, Kè? Bâdâ. Mara, èdingngaghi. Arè, ta' bhâi-ghâbây, yâ. Mara, nang, nang. Al-Hafidz Ibnu Katsir ka'dinto para rabu pernah adhâbu, nafsèrèn ayat "Wa kana abuhuma shaliha." Ayat dâri adâ', "Wa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil Madinah, wa kana tahtahu kanzul lahuma, wa kana abuhuma shaliha." Kaulâ ta' acarèta, polana kaulâ ngallèya. Jhâ' kanto nèko soro sepper pon, Pak Kalèbun. Jhâ' ghighir ka kaulâ, jhâ'. Kaulâ onjhângan ka Mata Aèr, abit sè ngonjhâng la. Ini, èngghi, mangkana, mon bâgi, ya, narè nomer dua, nomer dua usah la ngalaè ka sètowa. Tapi, mon sè dua, bukan èngghi, mon nomer dua mah arampas dâri sètowa kan ta' ollè. Dhâddhi sètowa nèka kan per-sepper ghâllu rè. Para rabu, èrèng, sanèka. Kaulâ matora. È dhâlem ayat ka'dinto, "Wa kana abuhuma shaliha," pas èberri' tandhâ ghurung. Èberri' ghurung, jârèya. Bâdâ mangkèn cètakan mangkèn, pas èberri' tandhâ ghurung. Pas bâdâ pemahaman è bâbâ. "Fihi dalilun ala annar rajula shalih yuhfadhu fi dzurriyyatihi." Sèttong. Dua, "Wa tasymalu barakatu ibadatihi lahum fid dunya wal akhirah bi syafa'atihi fihim." Tello', "Wa a'la darajatahu ila a'la darajatin fil jannah litaqarra ainuhu bihim." Tello'. Parèngaghi. Dhâri ayat ka'dinto jâèpon, bâdâ sèttong dalil bahwa mon orèng ka'dinto bahanna bahan bhâghus, orèngnga ka'dinto pajhât orèng saleh, yuhfadhu fi dzurriyyatihi, to-potona èjâgâ bân Allah. Nah, ka'dinto èjâgâ. Paham? Bukan hanya itu, "Wa tasymalu barakatu ibadatihi lahum fid dunya wal akhirah bi syafa'atihi fihim." Barokana ibadana sè seppo sè bhâghus, sè bahan bhâghus ka'dinto, bisa ngalèr barokana dâ' ka to-potona, èghâressa molaè dhâri dhunnya sampè' ka akhèrat ghu'-lagghu'. Amin. Puncaknya, endingnya, "Wa a'la darajatahum ila a'la darajatin fil jannah litaqarra ainuhu bihim." Gara-gara bibit sè bhâghus, ibadana bângaseppo sè bhâghus, dhi-budhina para rabu, to-potona ka'dinto èangka' dârâjhâddhâ ghu'-lagghu' è sowarghâ, sampè' ampos èpadâpa' ka dârâjhât ghi-tègghiyân kadhibi'. Kenapa? "Litaqarra ainuhu bihim," sopajâ bângaseppona otabâ bhuju'na ka'dinto para rabu sè bhâghus, senneng ngabâssaghi na' poto padâ maso' sowarghâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, marè, pon. Berarti syarat andi' na' poto bhâghus, bibiddhâ bhâghus. Sampèyan mangoca', "Dhi' ghulâ la kadhung dhâddhi, kè." Paham? Dhi' ghulâ la kadhung dhâddhi bârâmma carana. Sè koca' bibit bhâghus, sè hebat ka'dinto, bilâ pajhât ghi' ta' aghâbây la pabhâghus kadâ', tapè mon la kadhung aghâbây, tapaèn. Tapaèn. Bânnè tapaè. Atapa. Atapa, tapaè. Atapa. Terakadhi. Dâ' iyâ marè la. Bâk anu yâ pon tapaèn. Bâk tapa ta'. Apa ro bahasan bâk rawan dâ' iyâ. Terakadhi. Nah. Duwâi, dhâggi' duwâ jârèya. Terapa, tapa, terakat, takat. Ngangghuy napa terakatta? Ghulâ langsung ngala'a conto langsung. Contona sèra? Abana Al-Imam Hujjatul Islam Abi Hamid Muhammad Al-Ghazali. Abana Imam Ghazali ka'dinto tokang sul sapatu. Mèskèn. Sul sapatu, sapatu bheddhâ, yâ sul èjhâi' ghuru. Ghânèka ghuru. Kèng tapan ponapa? Lebur ka majelis ta'lim, ollèna ngessul sapatu, èghâbây biayana majelis ta'lim. Mon pangajiânna ka'dinto malem Sennèn, sè kalakowan arè Ahad, lè kalako arè Sabto. Sabâb arè Ahadda ta' alakowa polana parsiyapan dhâggi' malem bâdâ majelis ta'lim, ollèna dhâri kalakowan èsombhângaghi ka majelis ta'lim, bilâ hadir ka majelis ta'lim, sèra'a saos sè morok, èangka' astana ka'dinto para rabu, pas mator, "Ya Allah, ana' abdhina ghu'-lagghu' paalemmaghi papadâ bân ulama ka'dinto." Ta' osa amin, ghi, lakonè. Amin. Amin. Waduh. Padâ bân kèyaè adhâbu, "Engko' abângona madrasah, yâ, engko'. Dhâr dhuli marè, yâ. Amin, engko'." Ta' marè, ghi. Mon ta' èsombhâng. Paham, ghi? Paham, ghi? Ah, mangkana, ayo, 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 mulai mangkèn, Bu. Embiyan mon ka pangajiân kan lebur, embiyan, ghi? Iyâ, kor jhâ' mè-rammè. Pangajiân embiyan lebur, embiyan nè kompak, kor la poko' bherri' seragam. Bilâ bherri' seragam, maka, ghi. Pangajiân sè bâdâ kaètna bân organisasi, noro'. Organisasi Nahdlatul Ulama, Muslimat, Fatayat. Bu, mon noro' Fatayat mangkèn bâdâ rumusan ghâri' bâri' nè muktamar, palèng towana omor 45. Mon la di attas 45 bânnè Fatayat, Bu. Muslimat. Èngghi, ambu dhâddhi Fatayat, noro' Muslimat. Aobâ seragam, ghun. Iyâ, towa. Èngghi, towa. Kan mon Fatayat remaja putri, aro bânnè remaja, ro, remajo. Èngghi. Dhâddhi, èngghi. Noro', kompak mon binèyan, Pak. Kompak, nompa' pickup. Anu, ro, sambi ngambâ' angin, ding, ding. Ternyata bagi mereka itu punya prinsip, bahagia itu ternyata tidak harus mahal. Nompa' pickup terasa Alphard. Iyâ kan? Iyâ, jhâ' rèng ponapa nèka apa can perasaan, Ka'? Roma makè bâ'-jubâ' mon rassana narèma ka Allah, terasa roma 1 miliar. Makè roma 3 miliar, 4 miliar para rabu kè mon copè' atèna terasa ta' pernah. Jhâ' rèng ghulâ rèpot mangkèn, yâ. Abhidhâ'aghi kemma sè soghi, kemma sè mèskèn rèpot. Ghulâ pangalaman, ghulâ ghi' tao dhibi'. Bâdâ orèng aghâbây roma, mapan, ngabi' 3 miliar, ghântheng. San la marè, pas tarètanna, sapopona èolok. Jâgâ'aghi tang roma rè, yâ. Kennengngè, dhâddhi ana'na bâ'na, kennengngè dinna'. Dhâggi' apa sè rosak, telpon ka engko'. Ghulâ pas mèkkèr, arè sè soghi sè kemma rè, can. Sè andi' roma, sè arghâ 3 miliar, mangkat entar ka kalakowanna. Lha nèka ngennengngè, ta' noro' aghâbây. Patèdungi spring bed ro. Ghâjâ' magawat ta' karè. Bâdâ bucor, nelpon. "Iyâ arèya bâdâ bucor rèya, èkowa. Yâ mosèm ojhân satèya." Èkèrèm dâri bârâ'. Lah nèka pastè ètemmo kemma sè soghi, kemma sè mèskèn. Bhender ghi? Èngghi. Apa dhi, jhâ' ghighir ka engko'. Engko' apidato, abinè paneggu' bân rang-sarangnga. Arè, gu pèlak sampèyan. Ojhân makè, ku. Bâgi ka tokang sarang. Kèng biyasana mon ojhân dâ' sè ngako, dâ'. Coba pas ta' ojhân, tegghu' nengko' ro, iku. Ya. Nggak sapa tao. Ta' kèra ngako, ro, jalan. Pokokna Pak Yunus jadi ghun sè tao, jadi. Pokokna. Mara, Bher, bân mon andi' duwâ', Bher, bocol, Bher. Bâ, mar dhuli. Ta' ollè video jâ bân marèn, bân. Burung ta' ollè pèssè, bân. Ocol, Bher. Kèng jhâ' jân bâterros. Tapa? Dhâddhi berarti para rabu senneng ka kabhâghusân, abhândhâi kabhâghusân, bân palebur tabarruk dâ' ka para masyayikh. Ka'dinto insyaallah mon ètapaè kadhi ka'dinto, insyaallah molja. Amin. Kaulâ ta' mator sampèyan kodhu apasa, ta' kèra bisa mon mangkèn, mon. Malarat. Mamajan terros, kè. Èduwâi apa, bân, bân? Para rabu. HP, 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 HP. Ai. Anti air. Apa, apa, apa? Aduh, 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 aduh. Ngèrèng, Kèyaè, ka'dinto saos ajunan. Bhunten, saè. Ka'dinto ghi' aman, Kèyaè. Ngèrèng, ngèrèng. Ngèrèng ka'dinto. Ngèrèng, Kèyaè. Aduh. Paya. Remen. Bânnè embi. Ya Allah. Torè terrossaghi sakejjhâ' ghi. Bân. Dhâddhi, ka'dinto sè partama. Sè nomer duwâ', ghâdhuwânna sèra nèka, ngokos nè, ngokos nè. Katonon, katonon. Sè nomer duwâ', sadhiyâ'aghi fasilitas sè bhâghus. Napa maksodda? Na' poto ka'dinto, para bapa', para èbhu, sabisa mungkin dhân kaulâ sareng para panjhennengngan selaku orèng seppo, ka'dinto harus menyediakan sarana prasarana kaangghuy na' poto kaulâ bân ajunan ka'dinto dhâddhi na' poto sè bhâghus. Kalabân cara kadhi ponapa? È compo' ka'dinto, sadhâjâ fasilitas sè bâdâ è dâlem jhâ' ghuna'aghi namong kasennengngan, kaleburan neng dâlem masalah keluarga. Contona, mon bâdâ kamar, jhâ' ghuna'aghi tempat tidur kabbhi. Tapè palèng bhunten ghuna'aghi ghâbây tempat ibadah mon sakeluarga. Maos Al-Qur'an, tadarus è dâlem. Karena mènabi na'-kana' kènè' ka'dinto, para bapa', para ibu, sudah dibiasakan sejak kecil kaangghuy lebur alako kabhâghusân, bilâ ampon seppo ta' mènabi soro, ka'dinto pagghun lebur alako kabhâghusân. Persis sareng ju-kajuwân. Mènabi ka'dinto ghi' kènè', kennèng bentuk. Bonsai, kennèng bentuk. Talè'èn kalabân kabâ' ompama. Èbentuk, èbentuk. Sala rajâ, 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 pas korong. Pas dhâddhi beringin korong. Sanèka, dhâddhi beringin korong. Lebur. Kèng mon la towa. La dhâddhi kan-accem, la cè' rajâna, la towa ka'dissa'. Èbentuk kadhi ponapa? Mon ta' kèng nyarèyaghi senso. Pak-kapak tar-cèntar. Dhâddhi mènabi bâdâ orèng. Adu, adu, adu. Ta' aman, ta' aman. Rempa' nèka, rempa' nèka. Hah? Di mana apa nih? Makè terros dâ' sè ngèdingngaghi. Ko' kèrèkan mano' apa ta'? Nèser. Bân ngèn-angèn. Oh. Duwâna YouTuber. Capo' aèng, anu. Pessona. Empon, lanjut. Ayo. Teka dâ' iyâ, pagghun ta' kèra bisa molè kèya. Lagi. Enten nèka ambu marèn ojhân. Kor ambu. Larewan. Ijâ la bâjâna ojhân dhu bâdâ arem. Ladin. Anu. Babak anu, jhâ' ma'-semma' dâ' iyâ, Bu. Apa, apa, apa? Anga' lakè' andhek kèya jârèya. Ayo, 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 ayo. Arèya panèka ojhân malolo dâteng mon ngèn-angèn. Apa tarè? Lanjut, enten ambu marèn nèka. Mon bâkto ambu, ambu. Ambu, ambu. Tarè, lanjut, ghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, sadhiyâ'aghi fasilitas bhâghus. Nèka compo', ajhârin kalakowan-kalakowan sè bhâghus. Terutama, ana' ka'dinto ajhâri disiplin. Bâdâ tarbiyah, bâdâ ta'dib. Omor bâsana na'-kana' ka'dinto sè parlo diperhatikan? Èngghi ka'dinto, omorra pottrana panjhennengngan ka'dinto, bilâ ampon mangenjak omor 8 taon sampè' 14 taon. Sajâ'èpon Sayyidina Ali, mènabi ampon 8 taon sampè' 14 taon, kalimatta jâ'èpon Sayyidina Ali, "Wa addibuhum sab'an." Berilah didikan, ajaklah mereka itu untuk disiplin dari omor 8 taon sampè' omor 14 taon. Bilâ ka'dinto ampon leppas dâri 8 taon sampè' omor 14 taon, tapè ternyata panjhennengngan tidak mendidik mereka, buktèyaghi ghu'-lagghu'. Malarat beccè'na. Berrâ' beccè'na. Maka dâri ka'dinto, ngèrèng, dân ghulâ bân panjhennengngan sè hadir arè mangkèn ka'dinto, molaè pa'-mateppa' abâ' berpikir kaangghuy na' poto. Terakhir, du'aaghin. Du'a, du'aaghin. Ghâlânon, enga' mangkèn panèka, ghulâ bân panjhennengngan parappa'na toron ojhân. Nèka parappa'na duwâ mandhi. Sampèyan aduwâ ojhân soro ambu, pagghun ta' ambu. Bânnè kèng bâktona sè ta' mandhi. Kèng parappa'na ngara Allah lebbi èman ka men-tamenan sè bhuto ojhân. Dâ' iyâ bhâi la ta' pot-rèpot. Mèlè ta' seddhi ka tokang sarang sampèyan. Dhâddhi mangkèn panèka Allah lebbi perhatian dâ' ka men-tamenan sè bhuto ojhân. Mon ghun pangajiân panèka bisa lagghu', bisa dumalem ghi' bâdâ pangajiân. Kèng mon men-tamenan pas tadâ' aèng sama sakalè, kerrèng, pas tadâ' sè èkakana dhâggi', Pak. Dhâddhi mangkèn èpatoron ojhân. Malar moghâ teppa'a bâdâ dhâbuna kèyaè, orèng mon nangghâ' ponapa bisaos parlo, tapè ternyata para rabu ojhân, kèng lancar rejekkèna. Kèng pessenna ghulâ, jhâ' toju' polè. Banjir la. Dina la banjir pon. Adâ' la ta' bisa katoju'i jârèya la. Dhâddhi, la san-mèsan nèka nga' nèka. Paron. Para rabu, ngèrèng adu'a. La ta' bisa terrossaghi jâ la. Ta' kondusif. Dhâddhi, mo-temmo ghu'-lagghu', malar moghâ dhâr ghi' tapangghiyâ polè. Dalam kondisi sè lebbi bhâghus, èngghi? Beccana sampèyan malar moghâ becca nyambi ka sowarghâ. Napa sè èpakalowar sareng tuan rumah dhâri ghântèna sè bânnya'an? Poto sè ghi' buru, sè salameddhin, mambu, Bang. San lambu, wah, ambu. Ghi' buru èterrossaghi dherres. Enjâ'. Mara ongghâ, bântè. Napa la? Dhâri panèka, napa sè èpakalowar, malar moghâ dhâri ghântèna sè rajâ'ân. Bhâji' sè ghi' buru sè èsalameddhin, dhâddhi na' poto sè saleh. Bhâkal mabhunga dâ' ka orèng seppona. Langsung du'a èngghi. Ka'dimma pon MC-na. Langsung du'a èngghi. Langsung du'a èngghi. Gitu rè. Tao ko' ta' ngèdingngaghi, Pan. Mon èpidatoè sakalè abhânta. San la toron, wah, korang. Orèng apa, Pan, Bu? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد خير البرية، صلاة تسلمنا بها وتسلم أهلنا وأولادنا وأقرباءنا وأحبابنا ومعلمينا ومتعلمينا وأصدقاءنا وجيراننا، وتسلم بيوتنا ومساجدنا ومعاهدنا ومدارسنا ومزارعنا ومكاتبنا وجميع محلاتنا وأموالنا من شر زلزلة الأرض وحركاتها، ومن شر الأمطار والرياح والصواعق وغيرها، ومن شر السيارات والطائرات والبواخر وجميع المركوبات وأنواعها، ومن شر الوباء والآفات والعاهات وأشباهها، ومن شر الجن والإنس والوحوش والطاغوت والشياطين ومكايدها، ومن التردي والهدم والحرق والغرق وجميع المصائب ومختلفاتها، ومن كل بلاء في الدين والدنيا والآخرة، بجاه المصطفى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم بارك لنا في ذرياتنا وعافهم ولا تضرهم، ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم، واجعلنا وإياهم إماما للمتقين وقرة أعين في أمور العلم والدنيا والدين، واختمنا وإياهم بخاتمة السعادة والحسنى يا رب العالمين. اللهم ألهمنا وإياهم علما نافعا لدنيا وعلما ربانيا بكمال الأمن والصحة والكفاية برحمتك وشفاعة رسولك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.